Það stelpur annar sigurinn í dag, eru orðin svolítið þreyttar? Já, frekar. Ég var svo þreytt fyrir leikinn sko, en svo bara heitum við upp og það kom í dag. Þetta svolítið svipað og fyrir leikurinn í dag. Frábær fyrsti leikhluti, svo gefið aðeins eftir, af hverju það? Bara, maður bara þreyttir, maður verður bara náð, já, þreyttir og það. Þið náðu að berja þetta í gang á lokasprettinu? Já, hérna bara stemmingin og bekkurinn góðir, það var þetta alltaf gott gaman. Hvernig leggst framhald í ykkur? Bara svo vel, það er náttúrulega markmið að vinna. Já. Þið hérna svona saman á milli ykkar tveggja, þá svona byrjið þið töluverð ábyrgð. Finnið þið fyrir því svona fyrir leikina að þið svona stendur svolítið á fellum í íslenska liðuna að þið þurfið að leggja ykkar að mörgum? Já. Já, mér finnst það bara. Þetta eru allir jafn mikið svona hlutverk í liðinu og svona en þú veist, það er náttúrulega, við getum ekkert, það er ekki bara við, það er ekki bara við. Þetta, það er náttúrulega pressu og svona, en að við nokkrar höfum verið náður, þá lærðum við svona á því að reyna að halda áfram. Við erum kannski aðeins betri, en þurfum að gera náttúrulega betur. Aðeins búin að tala um það fyrir mótið að kvennaliðunum hefur ekkert gengið rosalega vel á Norðurlandamótunum. Var það eitthvað sem var að trufla ykkur í undirbúningnum? Nei, þetta er alltaf allt annað lið. Það er allt annað lið síðan í fyrra. Það er sagt að þetta lið er rosalega gott lið. Við erum rosalega góð vinkonur og skil ekki eins og heyrt, já, maður heyrir svolítið að það er ekki einhver mikið trú á sig. Þannig að við ætlum bara að snúa því við. Og það er ekki amanlegt að vera að reka ofan í falsk spámenn hérna með tveimur sigurum sama daginn. Já, maður bara sýna hvað getum. Glæsileg stelpur, til hamingju, vel gert. Hamingju.